Palju meil aega? Venitada, ei sa võid lauts võib sul olla, see lauts oli, aga sa pead siduriga libistama minema, muidu ta ei lähe. Aga praegu meil on vaja ikkagi, äkki me leiame ikka üles selle asja, mis tal ära. Nüüd võid välja tulla, aga ma prooviks nüüd hakata seda boosti solanaid ja asja klõbistama, mis kuradi jama sellega on, puhuma sinna torudesse. Vaata, kes kapoti all mehed, mis teevad. Mul on jupp olemas sellega. Selle suva jupi sinna otsa lükata, ta ei mees ümber. Seda kinni olema. Me näeme, et see ventileerib, siis meil on nagu solenoidi ajuosa on ära testitud ja siis tuleb hakata mehaanilist vaatama, et kuhu rõhk läheb või kuhu, miks ta ei tule. Seda ventilatsiooni Albert proovis või? Polle on täitsa lõhkjad, ma proovin siit filmi peale saada seda. Ja ta on siia alla. Ei saa, sinna pime raisk. Valgus saab. Ei, ma vahet pole. Lihtsalt contendi mõttes proovisin, kas näeb lõket, aga siis see laske kolla on lõhki kindlasti. Noh, näed, tulemine juba tasus ära. Vähemalt Siimule, et leidsin selle sisselaske kollektori mõra üles ja nüüd nad saavad siis peale järgmist sõitu minna seda keevitama, nii et saavad korda. Jaa, väike poolikut ja alumiiniumvinkel ja paneme nipukaid juurde. Loominguline. Paneme nipukaid juurde. Sealt ära. Paneme sinna viimaseks topelt, siis see vibra on nii palju ja siis servad on teravad, et ta võib muidu... Nipukaid õppeid saatesse tagasi? Ma ei tea. No sul peab ühe sõidu vastu pidama see. Jaa, siis lähme keevitama. Vaata, kas ulatab, kui on ühte veel vaja sul. Vaatame lukka peale. Sa võid üles ära minna mõne. Ja midagi taolist. See on Breiteri oma ja tavaline. Läheb sõiduks, läheme mäe otsa. Vaatame, kas siis väike teibituuning aitas Siimul startida või? Opa, ja nüüd ta sai korda. Jõud oli nii palju rohkem. Ja, aga käiku ei vahetanud, mina ei saanud aru, ma mõtlen. Siin on praegu see katkestusseade, et siin on rohkem juurde, aga praegu see asi, et ma panen käe peale. Äkki see oligi. Ja siis ma katkestada liiga vaikse jõu peale, siis ei ole pinget peale. Saame selle ära muuta. Jõhker, kogu aeg mõtlesin, mis saitsis selle. Oli ka nagu tuli teine veel tuli tagasi. Ma muidu startis vägevad. Nagu pissi kuulme. Stardis oli 1,1 marri ilus. Et noh, see oli korras. Stardist ära saab isegi. Okei, korraks viskas ka 1,9 marri peale starti asfaltee peale, aga edasi ei tulnud. See võib olla vabalt, sest et loodi ei ole. Noh, pole koormust võtta. Aga samas tõenäoliselt edasi ta ju ei lähe. Ei. Las ta olla, las ta jääb nii. Tõmmake lihtsalt, vaadake ta peab ja vaatame siis selle kaseautoga üle. Põhimõtteliselt see auto sõidab nagu välk ja pauk, ei ole üldse midagi öelda. See väga-väga kiire. Praegu on kõige kiiremad ajad ka. Nii et
kui Siim õpiks nüüd käike vahetama, siis ma vaatasin, tal logis paneb kõik käigud piiresse ja siis unustaski ära, et põhimõtteliselt tema jaoks oli see, et ta mitu võistlust sõitnud ilma turborõhuta ja nüüd auto jookseb nii ruttu piires, et ehmatab ära ja siis unustab käiku tõmmata, et vaatame, kuidas tema saab sellega kohanetada, aga kuna meie peame ära minema, siis mina vaatan siin Kase logid üle ja siis lähme juba järgmisele võistlusele. Härra, kuidas oli? Ei, tunnen hea minekut on, et paneme sama hooga edasi. Ma vaatasin, et sul autos juutsub ilusti ja vaatan, sõidustiil on ka kõige agressiivsem. Ma ei tea, kas see aeg oli ka kõige parem või? Aeg on ikka kõige parem. Alati? Jah. Kuule, aga siis ma lähen järgmiste meeste juurde, kes vajab abi. Näiteks Siimul ma leidsin turborõhu üles ja sinul vaatasime üle, et sul ei ole siin midagi rohkem leida. Eile juba õhtul vaatasime üle. Nii et igal juhul soovime edu ja... Ja, aitäh, et tulid. Davai. Ma lähen minema, jah? Tahad ka filmile jääda? Kõige parem töö. Puhastamine. Saad muda kätte, auto saab kergemaks. Kuule, aga siit tõmbame otse kokku. Meil on nüüd tee Tartusse ja ma kohe räägin, mis me seal teeme. No nii, see on Speedest. Tundub, rahvast on päris palju. Vaatame, kas me saame siit sisse ilma suuremat pahandusest, on ju. Ühesõnaga, olemegi nüüd Speedestil. Nagu ma ütlesin, teine võistlus on vaja siis täna ära seadistada ja tulime siis Piro ja Rallycrossi võistluselt otse Speedestile. Siin on mõned patsiendid, keda on siis vaja natukene turgutada ja siis sellele rajaga vähe tutvustada. Seade teha vastavalt selle rajale, siin ei ole mingisugust preppi, see on puhas asfalttee, sest siin lennujaama peale ei tohigi mitte midagi maha panna. Aga ma kõigepealt otsin üles, kuhu me pargime ja siis räägime juba täpsemalt. Ma lähen vaatan seda koore. Tšau! Ma kuulsin, teil pidi jube libe olema. Väga libe. Jah, kõik on katki. Teistel ei ole. Teistel ei ole libe. Ei, mis asja? Ma kuulsin, et jube libe. See on nagu hullem kui kuradi ju tava asfalt ju. Ongi alati. Rehvil on parem alati. Siin tuleb short shiftida. Kohalt minema kõik käigud hästi madalalt ära vahetada. Mingi manuaaliga nagu. Mina sõidaks kogu aeg manuaaliga selle autoga. Sa tahad hirmsasti, et auto ise teeks midagi, aga... Ma olen paar korda proovinud, tulnud välja. Paar korda vähe, 10-20 korda, siis hakkab tulema. Aga tegelikult nii ongi. Et tegelikult tuleb igal rajal erinevat moodi sõita, aga no ma mõtlen, et sa lihtsalt küpsetad rehvid ära lihtsalt, ma arvan. Aga käiguga hästi, kuidas see sõid? See on nagu päris hea. Ei ole. Kas ta vahetab nagu loogiliselt, aga lihtsalt järsult või? Ei, ütleme niimoodi nüüd minema sai, siis oli okei, aga ta tegi seal ikkagi mingisuguseid imeliki vahetusi nagu ja kuidagi nagu ei tulnud seda augu nagu peale. Ja esimene läks täiesti pekki, esimesel tegin selle veokontrolliga. Lõppkiirus oli 152. Okei, siis kogu aeg ilmselt ta pidurdas nii kõvasti. Aga no teine oli juba 12-0, oli natuke parem. No ühesõnaga, ma tulin kohal, ma vaatan kõrvalt, mis sul toimub ja siis hakkame vaatama. Ma ei saanud teda tööle ka, nüüd ma panen logima ka esimest korda, mis saab. Tegelikult mingisugust muutust pole tehtud, vaata, see peaks sõitma nagu siidi. Jah. Aga äkki sa oled mõne õlle rohkem teinud vahepeal? Ei, vastupidi. Liiga palju magatada. No nii, härra, hakkame tuunima või? Johaa! Mul on siin uus tehnika, ma väga harjutan. Ma proovin su nibusi mitte näidata, et pärast hakatakse tsensuuri tegema. Sa pead selle ära udutama, jah? Udutama, just. Aga ei. Ei ole, ei pea, on ju? Ei ole selle autorada. Noh, mis sa lootsid saada siis? Aga... Niikaua, kui sa ise kummi paned otsast lõpuni maha, siis saab. Me teeme preppi teistele. No, see on uus prepp, et meil on siin mitmeid preppe Eestis. Veljo Einbergi prepp. Meil on Edra prepp on läbi käinud, meil on läbi käinud alakomitee välismaa prepp. Välismaa prepp, jah? Välismaa prepp. Ja nüüd on top prepp, top mule. Nüüd on Rakvere. Top mule Rakvere. Külakolka prepp, see on kõige parem. Ma arvan, et õhtuks saab hea, jah? Okei, aga võtame siis, kohitseme ära selle auto. Teeme nii. Ma annan selle, hoiame
Vohitseme ära siin. Ja parem. Laialiinil jah, Kalmer Vaarul. Kuidas on? Sul on savi, sul ei ole libe ega sul ei ole häda midagi. Mul on jumala hea 20 jalg, 60 jalg. 1,8. Oh, pole maha jah. Läksin esimesega ilusti ja... Aga indeks? Lõhki või? Läksin kolmandaga, vist läksin liiga kiirelt. Kuidas sa sõidad seleta? Et sõita 11.9 kiire autoga? Aare Roosimäeli. Tuleb vahetada ära varakäik ja mitte liiga kiiresti sõita. Ja minul on siuke 160 kilti tunnis, kiirenda 160-ni, siis peaks hoidma. Jäsed nagu stabiilseks, jah? Aga vist läks kolmandaga, läks 170, nii et siis natuke läks. Kirja ja te võite saada selle tulekindel ülikond sõita ainult 20 euro eest. Uskuge. Sul on tegelikult väga kiire auto, sa peaks kuradi olema siin täis ülikonnas ikka. 30 kraadi soo ei ole normaalne. No levi. On jah, päris. See ei ole üldse kallis eurot selle eest, aga elamus selle eest on küll ja veel. Astuge läbi, veel kord. See on äge. Panen mõned nupud sisse. Ära teha ja ühe. Pärast sauna tulla, siis me saame reilida. Ja, siia võiks ilata küll. Line lock. Eriti ei olegi palju. Kuidas sul seal palju. käid, sai otsa kõike? Siin peaks külmad õlled olema. Mul läks veits aega. Sa võid annetada, aga anneta meile see. Tööliis. Oota, mul on siia, publik andestab. Ikka massa ikka saab, mul on siin veel lõhnakuuski. Mis maitsega need on või selle lõhnaga? See on pähkli. See on pähkel? Jah, see on pähkel, jah. Aga käige vähemalt... See näeb nii äge välja, et too või õlled kohale. Käige läbi ja pange nimekirja. 20 eurot on ainult see loos ja saate selle... Muidu pannakse rätikud rehvide peale, et kaitsta meil koivatakse särki. Aga ikkagi. Illimar Süvari Tarvo Järve. Nüüd tahaks sõitma näha.
ette tõmbab täpiks ja tõmbab niimoodi täpiks, et neil jääb kõigile meelde, ma arvan. ja meister Alfred, meil on nüüd lasi maha ikka lõpuks, kui ütlesin, millal see tuleb, et ikka lasi maha. 0,9 ja põhimõtteliselt terve esimene käik oli selline 0,9. aga mis siis? Seal ei ole jobujõudu vaja burnout'i jaoks. ja siin tuli nüüd natukene tõusis 1,2 tegelikult. üksteist vasakul aial ja 11.35 paremal aial ilmselt. oli 11.9 oli taial ja nüüd on 11.94. Väga hästi. Üle sinna ja õnnelik on, ma ei tea, aga lahe, tulge proovige, selles mõttes, et tehakse seda, mitte öelda kõrvalsõitu, aga tagasõitu, nii et 8 sekundit. Pihta ei saaks sinna. No nii, veel tema. Selle sama traktoriga saate teie minna sõitma. Miguel lunastage see 20 €, et see pilet. Et kui pole ennem sõit, lased siin püksid täis küll. Siis noodime välja. Mis aega meile pakutakse sõita siis? 9,100, 250. 9,1, aga tundus küll, et päris kiire oli. Tahate kogeda? Okei. Miller, kummale ennustad? Teist 44, 205 kilomeetrit parem rada, 12, 24, 189 kilomeetrit vasak rada.